Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg os. Hnub no ces kuv kuj tsis muaj dab tsi noj yom, tsis muaj dab tsi noj ces lug tuav tam noj xwb na. Tuav tham mab xaj. Pais ua laiv tau ob peb hnub no tim Thaib ces pais ua laiv ces nyuam qhuav lug txug tsev na, txug tsev ces qhuav sab heev yom, qhuav sab tshaj plawg ces noj qaub. Nyob tsev ces tuaj ntsib kuv noj qaub, noj qaub qab heev. Hnub twg nyob tuaj noj qaub, noj qaub tam me. Hnub xwb tau tas hnub no, tau ob hnub no zoo nkaus tsis tshua xab npais yom. Txob txob caj pas ces muaj ntsis qhiav qaub, noj kiag rau seb yuav caag. Tuav tham mab xaj tsis tau pas lab, tsis tau nab pas lab, tsis tau pas dej yom, lug Nplog yuav hu pas dej mas. Txob ci dlaab. Hnub twg nyob tsev ces tuaj nrug kuv noj na, ntau ntau noj tsis taag. Ntau tshaj noj tsis taag li na. Hnub twg nyob ces tuaj nrug kuv noj na. Yog tas tuav xyaw pas lab pas dej tej ntawd no mas qaab dlua tab sis mas kuv tsis noj ces tsis xyaw ces kuj tham mab xaj. Tsis muaj kua. Qaub zog. Los yus noj tau ntsim mas haj yam qab, sis yus noj tsis tau ntsim, tham mab daj. Noj coob coob leej mas haj qab, tab sis mas noj ib leeg ces tsis muaj tib neeg ces yus noj yus leeg. Mej lug caum kuv coob es kuv mam li qha dab tsi rau mej os, has tas kuv pais ua si tau ob peb hnub no kuv tau kev paub dab tsi dab tsi no yom. Yog tas leej twg muaj kev nyuaj sab, muaj kev, yug ib khub txij nkawm no yug muaj kev sib cav sib tshe los yog yug tsis sib hum na yom, ces sau ntawv tuaj hauv qab no na, kuv mam li qha ib lub tswv yim zoo rau mej na. Peb mus no ces peb pais pas tib npam li no ces kuj paab tau rau cov tib neeg es muaj teeb meem huv yug lub khob khuas los yog yug li, yug ntau tsheej ntau tam taag lug yug muaj pab vam tsis zoo los yog yug tej puj koob yawm txwv ho yog puab tau ua teeb meem lub li no yom. Tam no hab ua rau yug muaj teeb meem yug khwv dab tsi los tsis laib, ua rau yug qaug qaug zuag. Ces yog leej twg xaav paub hab leej twg xaav kom paab tau yug lub neej kom yug tsis txhob muaj kev nyuaj sab ntxiv lawm no ces sau ntawv tuaj hauv qab no kuv mam teb qha mej na. Zoo heev. Txhua ntau peb cov Hmoob tsis tshua paub. Txhua ntau peb cov Hmoob ces puab tsis tshua nkaag sab txuag kev pab tib npas tham no na yom. Yog dab tsi dab tsi tab sis mas nws yog ib qho kev ua ib yam nkaus yug pais npuam los yog yug pais pes mej si na. Pais pes mej si ces yug pais nyob pab mas ib thib los yog xya hnub xya hmo yim hnub yim hmo hov, cuaj hnub cuaj hmo hov, yug pais nyob huv puab le vaj na yom. Leej twg xav paub ces sau ntawv tuaj hauv qab no kuv mam qha mej na. Kuj paab rau zoo tshaj plawg. Cov tib neeg puab txawj ua neeb tab sis mas mob mob neeb, mob mob, ua tsis tsheej neeb na yom. Yug tsis muaj xib fwb, yug tsis muaj tug qha yug ua na, yug ua tsis tau, yug mob mob neeb, mob li mob xwb, ob peb xyoo nkaum tawm xyoo los tsis zoo. Ces cov tib neeg zoo li nuav puab twb tuaj has luas mej tag, puab twb zoo tag, puab twb txawj ua neeb tag yom. Cov tib neeg mob mob neeb es mob mob zoo nkaus yuav vwm yuav npab na, ces cov nuav ces puab tuaj ces puab zoo tag na. Cov thwm xwb, cov tsis thwm ces kuj tsis zoo hab yom. Yug kub nas txwv tsis sib tshe tsis sib hum, ces yug kuj pais nyob li nuav ib ntus ces kuj zoo hab na, kuj sib hum tuaj hab kuj tsis muaj kev sib tsaam sib tshe hab yom. Kuj paub sib a phais, kuj paub sib a phais, kuj paub sib zam txim sib hlub tuaj. Quas puj los kuj hlub quas yawg, quas yawg los kuj hlub quas puj hab yom. Ces yog leej twg xaav kom hloov pauv lub neej ces kawg pas pab tib npas tham yam kuv has. Tab sis cov ntseg Vajtswv mas kuv tsis neb nam pais na. Cov tsis ntseg Vajtswv mas pais na. Cov ntseg Vajtswv ces pais los nkaus has tsis zoo na yom. Ces yog leej twg xav pais ces ib hlis peb pais ib zag, ib hlis peb pais ib zag ces ib hlis ob hlis peb pais ib zag yom. Ces yog leej twg xav tuaj ces kuj tuaj laib na. Leej twg xav tuaj pab tib npas tham, leej twg xav tuaj hloov pauv lub neej ces tuaj laib os lawm. Leej twg xav pais kom lub neej hloov pauv, ib yam nkaus tas yug tej puj koob yawm txwv muaj ib txha ces puab kuj tuaj khu yug li koob hmoov yom, rau qhov tas yug ua tib neeg nyob no ces yug tsis tau ua kev npam kev khaum rau leej twg tab sis mas ntau txheej ntau tam txhob lug ces yug li puj koob yawm txwv tau ua phem tsis zoo rau tug ub tug nuav na ces nwg lug raug rau yug na yom. Ib pab no ces nwg lug raug rau yug na, ces yug yog tug es thaum lab mas sab ntsws tshaj plawg hab khwv dab tsi los khwv tsis tau na yom. Ces koj yuav tsum tau pais khu koj li koob hmoov na. Koj pais khu koj li koob hmoov ces nwg yuav ua rau koj maj mam zoo zuj zug zuj zug rau yom. Yuav kom zoo kiag thas thi hov ces kuj tsis zoo hab tab sis mas nwg kuj maj mam zoo zuj zug na. Maj mam zoo zuj zug zuj zug, ces tog ncu xwb ces yug paub ces nyob rau ntawm koj xav pais 10 tawm lwm los laib, ho ib lwm ob lwm los laib yom. Nyob rau ntawm koj xav duaj pais. Ib txha puab kuj moog ntau lwm yom, tab sis mas ib txha ces puab kuj moog ib ob lwm xwb cov nyob dleb. Cov xav duaj pais ces pais ob peb lwm los yeej laib yam nkaus. Koj pem nyob ib zag ces pem nyob pab mas li nkaus xyaa pes has yim hnub, li nkaus luam mej puab qha koj na, ces koj rov qab lug tsev ces lwm hnub yog puab rov qab pawj ces koj mam rov qab pais dlua ua xwb na. Leej twg ntseeg ces kav tsij tuaj peb pais na, lwm lub hli. Lwm lub hli ces puab kuj pawj coos pais hab yom. Ib hlis ob hlis ces xib hwb puab kuj pawj ib zag ob zag ces peb kuj pais li hov xwb na, nwg nyob ze saab ntawm peb no xwb na. Koj pais nyob rau hov ces puab yeej qha koj ua tej, puab yeej qha koj has ib zaj khawv koob yom. Ces koj has tag ces koj yeej yog koj txawj ua neeb na, ces yeej ua rau koj pais pum kiag koj li a dim yav tag lug tas tag lug. Koj tug txij nkawm yog leej twg, koj tug hluas nraug uas yav tag lug koj tug hluas nkauj tas tag lug sib tham tsis sib tau los yog koj tug txij nkawm yav tag lug ces meb ua neej li caag li caag los yeej pum tag li na. Hab phob ntawm kuv ces kuv tsis pum, rau qhov tas kuv tsis txawj neeb. Yog yeej pum tsis pum tsis tseeb npaum li cov txawj neeb na. Yog leej twg xav moog hloov pauv lub neej hab no los kuj tuaj peb pais. Leej twg tsis paub ces sau ntawv rau kuv, kuv cov FC txhua leej txhua tug yog leej twg xav pais ces leej twg xav pais khu yug lub neej yug txuj koob txuj moov kom zoo yom, ces sau ntawv rau kuv na, kuv mam li coj mej moog. Sau ntawv rau kuv yog tas hnub twg yog luam mej puab rov qab pawj ces kuv mam li qha mej na. Ua yog yug pais yam no mas yug moog mas yug kaj sab hab. Yug tsuas pais nyob rau qhov chaw no mas koj tsis xav quaj los koj yeej quaj li na. Koj tsis xav quaj los koj yeej quaj, koj tsis xav koj tsis xav pum koj a dim tas tag lug los koj yeej pum na, yog tas cov txawj ua neeb yom. Cov es mob mob neeb ob peb xyoos pais ua tsis laib ces pais tuaj tuaj ces tuaj pais nyob pab tib npam li no ib zag ob zag ces koj cia li txawj neeb koj cia ua lub neeb na yom. Ho cov laug laug los pais nyob ces muaj muaj mob, mob ceg mob dluav tej moog tsis taug kev ces pais nyob nyob li hov ib ob zag pais pab tib npam tham li hov ces cia li moog taug kev ces zoo lawm na. Tsis yog kuv dlag. Yog tas leej twg xav paub ces sau ntawv rau kuv, kuv mam li tso, kuv mam li coj mej lug saib cov video peb pais pab tib npam no na yom. Tso mej saib, yog tas koj ib khub nas txiv muaj mob, muaj mob, koj ua neeb yog khub tag los tsis zoo, koj caag los tsis zoo ces koj npaj sab tuaj pais pab tib npam li hov seb koj puas hum na. Yog tas koj hum ces koj yeej zoo xwb li na. Zoo zoo tag tag puas. Tsis yog kuv lam dlag mej os. Yeej muaj cov zoo lawm es kuv haj li loo qhuas xav nas na. Kuv nyuam qhuav pais lug tau pab mas peb hmo xwb na, peb hmo peb hnub rau hnub no xwb os. Kuv mam qhab yam dab tsi rau mej. Hnub hov peb pais ces muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug tas tag lug, ob tug yog hluas nkauj hluas nraug yom. Tab sis mas ob tug sab tshaj puas yog cov txawj ua neeb los yog mob mob neeb ces nwg tuaj ces nwg yeej pum nwg li a dim tag lug ntawd na. Qhov no ces mej txhob lug dab maj tas kuv txawj dlag yom, tab sis Kuv yeej qha ncaj rau mej tas thov haus dlej rau. Nws yeej muaj tag tag li na. Peb pais ces tus phij xaum hov yom, tus phij xaum hov ces nws kuj tsis, xyov nws mob neeb los tsis mob tsis paub tab sis mas, tsis paub tias xyov nws mob neeb los tsis mob tab sis mas nws tuaj nyob lawm hov ces peb pw ib hoo kiag os tab sis mas nws nyob nyob ces tau ob hnub peb hnub peb yuav lug tsev ces thaum nws qhuav tuaj ces nws hais rau kuv tas, nws hais rau nws cov phab, cov phij noob ntsug nws tuaj hov cov kwv tij cov viv ncaus hov yom, has tas nws twb pum nws tug a dim tam tag lug lawm na. Ces puab tas dlaag los tag ces nws tas nws tag tag li no ces tau ob hnub peb yuav lug tsev ces nws cia li vwm vwm heev na yom. Nws cia li vwm vwm heev ces peb txawm noj mov los nws tsis noj mov nws tsis lug li. Nws yeej pais nyob nws qhov qub qhov chaw qub hov nws tsis lug li na yom ces nyob nyob ib plag ces cov mej puab mam coj nws lug xwb na. Ces nws quaj quaj ces nkaus quaj quaj sab heev na ces tau ob hnub tom qab no ces zoo nkaus nws cia li vwm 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 ces nws cia li hais rau puab tas nws tus a dim yog tus txiv neej a. Nws kuj tsis yog txiv neej, nws yog qos maum tab sis nws ua npem tho mas nws ua npem tas yog qos maum hov na. Qos maum kuj tsis yog, txiv neej kuj tsis yog. Ces nws kuj yog ib ntseeb hov na ces nws tus phij xaum tus tais laug kws nws vwm vwm na yom, nws txawm pum ces nws tas nws tus a dim tag lug tug hluas nraug yog tus hov. Tab sis tus wb hov mas nws ho yog hnub nyoog 30 tawm xyoo lawm. Tab sis nws tus hluas nraug tam tag lug hov no ces ho yog hnub nyoog pab mas 20 tawm xyoo xwb na. Ces peb txawm tuaj npuam ua ke, tuaj pab tij npam tham ua ke na ces nws pum ces nws khuab sab heev tau ob hnub ces ua ces nws cia li quaj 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 ces nws khuab sab. Hnub kws peb yuav lug tsev kiag thawj hnub ces nws cia li has tas yog tus hov no ces puab mus ntshav lob tuaj na yom. Puab mus ntshav lob tuaj ces nws tus hluas nraug tam tag lug hov cia li tuaj has mov nws noj los nws kuj noj. Ob tug moog ob tsi los peb pais naj xas mas thib tej los ob tug nyob ua ke, pais noj mov ua ke li os ces nkaus tus hluas nkauj hov nws kuj zoo sab. Tus hluas nkauj no mas nws tsis kheev muaj quav yawg li na. Nws hnub nyoog 30 tawm xyoo tab sis nws tsis kheev muaj quav yawg ces ho tus noob hov los nws kuj tsis kheev muaj quav puj lawm yom, quav puj quav yawg, nws yog ib ncaab txiv neej ncaab qos maum yom. Ces nws haj li ua neeb mus pum ces nws mus saib pum ces puab has tas tam tag lug ob tug yog hluas nkauj hluas nraug tab sis mas ob tug mas yog ib xeem hab, tam no ob tug lug ua tib neeg mas ob tug yog ib xeem hab. Ces tus tais laug hov, tus wb hov hab nws tus hluas nraug tam tag lug hov ces ob tug kuj tam sim no tam no ces ob tug kuj yog viv ncaus ib yaam li hab na. Tab sis mas tus hluas nraug mas nws ho yog noob lawm ces nws ho yog tus, nws lug ua qaab, nws ib yaam nkaus tam tag lug ces nws tuag qaab no yom, muab has lug lug tag nrho tas nws tuag ua qaab ces nkaus tam no nws yog noob lawm ho tus wb hov ces nws chim chim sab ces tam tag lug ces nws yog tus noj tshuaj tuag ntej los yog chim chim tuag ntej a. Ces nws tam no nws haj lug ua, nws haj yog wb lawm no na, nws haj yog tus hlub lawm no na. Ces ob tug zaj dab neeg no mas tu sab ua yom. Mej paub tas hnub peb yuav sib ncaim na, hnub vas thib 30 peb yuav lug tsev na, mas tus hluas nkauj hov xam maj quaj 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 tsis pub nws tus noob xaum uas yog nws tus hluas nraug yav tag lug na, tam tag lug pais tsev. Ces tus noob hov nws kuj yuav mus tsev ces nws has has sib has sib has ces haj li muab tus wb hov haj li tus tais laug hov muab tus noob xaum hov sab tes tuav kiag yam no tsis pub lug tsev ces sib has sib has sib has nrov nrov ces peb nyob rau zoov peb saib ob tug sib has sib has ces nyam puab yuav lug tag tag nws cov muam puab nws cov wb puab yuav lug tag tag ces puab tas kuv kiag ces nws haj li cas pes lug ces tus tais laug nws tus hluas nkauj hov xam maj chim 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 os, thaum peb yuav lug tsev ces nws pw kiag li. Cov zoo li nuav ces xwb fwb puab tsis pub lug yom. Nws pum nws tam tag lug nuav, nws muab ntsis vwm vwm ib yam ces xwb fwb puab tsis pub lug tsev. Puab cia nws nyob ob peb hnub nws zoo mam mus tsev. Kuv rov qab lug thaam qhov toj qhov puas taab tas, yog vim li cas tug hluas nkauj hov hais le, tam no tug hluas nkauj hov haj hlub tug hluas nraug hov na yom. Ces tam taag lug ces ob tug yog hluas nkauj hluas nraug ces tug hluas nraug hov sab coob heev, tug hluas nraug hov sab coob heev ces tug hluas nraug hov haj le thaam tug ub tug no, thaam tug ub tug no na, ces tug hluas nkauj hov chim sab ces tug hluas nkauj hov haj le txav txim sab noj tshuaj tuag los xyov yog nws ua caag tuag ces nws haj le tam no nws haj le yog, nws haj le hlub tug hluas nraug hov ob peb xyoos na. Ua rov qab tug hluas nraug cia tuag lawm qab yom. Ces tam sim no ces tug hluas nkauj hov haj le yug lug yog qee laug lawm, ho tug hluas nraug hov kuj yug lug yog qos maum hab neeg hab sib txuam, tam no kuj haj le muab nws rau txwm, tsis pub kom nws yog txiv neej na. Ces nws haj yog ib ntsab txiv neej ib ntsab qos maum yom. Ces tam no tug rov qab lug sib ntshav tau, tab sis tug hluas nraug mas nws tsis paub, tab tug hluas nkauj mas nws yeej paub tam taag lug, nws txawj ua ne ces nws paub yom. Ces khuab sab, ob tug zaj dlawb neeg mas txaus tu sab tshaj, tab sis tug tais laug hov mas nws kuj tsis kheev yuav quas yog ib zaj hab. Nws hnub nyoog twb yog 30 tawm xyoo, 35 36 hab, tab mas nws tsis kheev yuav quas yog. Tug hluas nkauj hov los kuj tsis kheev yuav quas puj quas yog ib yam hab. Nws kuj yog ib ntsab qos maum ib ntsab txiv neej ces nws kuj tsis tau quas puj quas yog yuav hab. Ces qhov tuaj sib ntshav tau hnub ntawd hnub vas thib 30 ces sib ncaim hov hab xwb na. Ces kuv muab ob tug zaj dlawb neeg lug thaam le no rau mej xwb, txawm tsis laj iaj qhov twg los yog leej twg xav paub ntau tshaj no ces mam sau ntawv tuaj, mam sau ntawv tuaj, kuv mam rov qab lug thaam qha mej na. Txaus tu sab tshaj, txaus tu sab, txaus chim, kuv mas paab tug hluas nkauj chim tshaj. Cov txiv neej sab coob coob na yom, ces lwm tas ces puab tsis pub lug ua txiv neej na, puab cia nws lug ua kav thuas ib yam li nkaus ib ntsab qos maum ib ntsab txiv neej na yom, puab cia nws lug ua yam xwb na. Vim yog tam taag lug nws sab coob heev yom, nws sab coob coob ces tam no ces lub ntuj haj le muab nws rau txim ua txiv neej, tsis thooj txiv neej, qos maum kuj tsis yog qos maum, nws thiaj yog ib ntsab qos maum ib ntsab txiv neej hov. Ces mej cov txiv neej tau hnov los mej txhob sab coob coob rau mej tug hluas nkauj los yog tug quas puj hov na. Lwm tas ces mej tau lug ua ib tug txiv neej kuj tsis yog txiv neej, qos maum kuj tsis yog qos maum, ces xiam mej lub tas neej hov taag ib sim neej. Saib tug zaj dlawb neeg mas txaus tu sab tshaj, txaus chim kawg. Ces coj mej lug saib no xwb. Lug kua xaiv rau mej noog na. Yog leej twg xaav hloov pauv lub neej hab leej twg xaav khu lub neej na yom, khu yug txuj koob txuj moov kom zoo na, ces sau ntawv tuaj rau kuv hauv qaab comment no es kuv mam li coj mej moog na. Yog tas mej xaav moog tag tag ces mej sau ntawv tuaj rau hauv kuv tug YouTube hauv qaab no es kuv mam li muab kuv tug Face rau mej, mej mam li add tuaj rau kuv, peb mam li, kuv mam coj mej moog na. Peb sib ntsib li hov.